Hola amigos, nos llegó esta moto, la cual está bastante sucia. Como pueden observar, tiene grasa, lodo, tiene todo, de todo un poco, está bastante sucia. Para limpiar la grasa vamos a aplicarle R3. Vamos a hacer una pequeña rociada de R3 Mothers, el cual le dejamos actuar por unos segundos y va a eliminar por completo toda la grasa. Para reforzar un poco la eliminación de la grasa vamos a utilizar APC Mothers diluido, para que así la moto quede como nueva. Y como pueden observar, la moto está completamente fría. Me puedo tocar tranquilamente el motor, ya que una moto debe hacerse siempre con el motor frío para evitar que se manchen algunas piezas con el secarse del agua inmediato cuando la moto está caliente. Voy a observar ahora cómo solo con la rociada de nuestros desgrasantes va a ir eliminando la grasa. ¿Ven? Se va eliminando bastante la grasa. Ahí está claro. Si ven cómo se va eliminando por completo, le vamos rociando para retirarle toda la grasa. Para lugares en donde no ingresen mi mano, vamos a utilizar cepillos Mothers, que son para neumáticos, para los panales, para los aros. Entonces vamos a dejar la moto como nueva. Eso ha sido todo amigos, muchas gracias.